ku ta regardá personal di gobièrnu. Aki mi kier a trese un punto dilanti pa ku e área spesífiko aki. A bin na mi remarke vários kaso ku ta inkietante na unda por ehèmpel un ámtenar kier kambia di posishon di trabou pa bai un otro departamento i inkluso si tur e teknikalidatnan ta na òrdu di dia na final e direktor di e departamento por nenga e petishon aki den forma di konseho i ta pone e trahador aki den un posishon di rehen kasi. E ta trese un dilema interesante paso apesar ku ta importante pa e departamento mester por drai den forma optimal, ku trahador sigur, tambe mester por tene na kuenta e tema di salud mental i burnout ku e trahador por presenta pa ku e trabou ku e tin kisas añas ta hasi. E tema aki mi sa ku no ta fásil, tin biaha pa resolvé pero kisas den e revishon di e leinan aki por hasi un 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 profundisashon òf un un revishon di òf bin ku klausulanan ku lo por tene e punto aki na kuenta pa ku e derecho di e trahador. Si minister por elaborá un poko riba e tema aki pa ku e departamento di rekurso humano tambe. Mi ta wak ku inovashon ta keda un punto importante pa binti 23. E proyekto di e-government ta premirá ku lo keda kla pa ku e aña aki ainda 2022 òf lo keda kla pa 2023. Esaki sigur lo ta un logro di alto impakto pa ku e efisiensia i rekolekshon di data den un forma mas liher i sigur fasilitando prosesonan ku lo por ta kompleho pero mas importante usualmente tawata tuma òf konsumí hopi tempu. Últimamente nos tur na Aruba por eksperensiá e pegamento den deb, señor presidente. E ta un blokeo sigur ku ta perhudisial pa pais Aruba i kada siudadano. Si minister por a splika nos un poko riba e tema aki, sigur kisas nos tur por wak den media ki tur tawata pasando den e departamento aki i kisas splika ki tur ta pasando den deb aktualmente pa ku e saneamiento di e departamento aki. Pa ku finansas nos por wak ku lo krea un fondo pa resilensia den momentonan di krísis, sigur bon inisiativa den forma di un tax pa bishitantenan di nos isla, esaki remplasando e famoso Covid tax di 15 dòler i reorganisando esaki pa distribuí den e aparato gubernamental. Alentador pa wak ku un porsentahe lo bai pa e ampliashon di e kapasidat di pais Aruba pa ku Intensive Care Units, ICU, den área di salud, resiliensia pa un respuesta den momentonan di kalamidat pa ku e kapasidat di ICU. Danki, señor presidente. Danki, señor Vallejo. Siguientemente riba lista, señor Alvin Molina.